Oposisaun mak hein suporta desizaun governu kona-ba membru husi Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu entrega atributu arte marsiais no halo juramentu ba bandeira RDTL. Jura ba bandeira, ba membru sira ne'ebé maka envolve arte marsiais, iha tantu militár ho PNTL, uluk halo tiha. Oke, halo tiha ona iha tinan 2011, 12 ida. Oke. Oh, 2015 halo. Ne'e momentu ne'e Primeiru-Ministru ne'e, atuál Primeiru-Ministru ne'e mak halo. Entaun, agora atu halo tan, ne'e mós bele. Sosiedade sivíl suporta. Tapi labele halo beibeik. Oke. Kada tinan 5, tinan 6 ita halo juramentu. Kada tinan 5, tinan 6 ita halo juramentu. Tapi polítika ne'e tenke firme. Saida maka uluk halo tiha ona, halo hanesan ba ema ne'ebé hanesan, ba instituisaun hanesan. Nusá la kria sistema ruma ne'ebé maka iha instituisaun laran, kabe ba regra disiplinár sira ne'ebé maka instituisaun laran, hodi nune'e regula husi instituisaun laran. Para kuandu membru sira ne'ebé maka mai husi grupu arte marsiais, sira kuandu tama, sira hasai sira-nia atributu, sira tama fali ba treinamentu arte marsiais sira ne'ebé maka iha instituisaun PNTL, nune'e mós iha instituisaun F-FDTL. Por ezemplu, iha Koreia ka Japaun, polísia sira, sira bele treinu barbarak iha li'ur, maibé kuandu sira tama polísia, sira só treinu úniku de'it, taekwondo de'it. La hetan selu konta.